Oan domin na'in-lima ne'ebé inan husik hela sira tanba violénsia doméstika, tanis halerik iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Ida-ne'e mak ambiente mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, kinta-feira, loron 20 fulan Janeiru tinan 2022. Oan domin na'in-lima ne'ebé inan domin husik hela, kuarta kalan kuaze tuku 10 liu, la iha forsa, bainhira hateke sira-nia inan doben, Esperança Dias, toba nonook iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, sein lia-menon. Matebian hakotu iis kuarta kalan iha nia uma Bebonuk, Dili, tanba violénsia husi nia la'en rasik. Matebian nia isin mate rai hela iha mortuáriu hodi hein autópsia, sai parte ida husi prosesu investigasaun atu hatene loloos kauza husi mate. Oan dahuluk Sabina Dias da Costa Pires ba jornalista Timor Post informa, molok akontesimentu hanesan baibain han hamutuk no la iha sinál husi sira aman atu halo violénsia. Maibé nia rekoñese dala ruma inan sempre fó hanoin nia aman atu ativu fali servisu hodi hetan osan ba oan sira-nia eskola. Iha kalan akontesimentu, oan sira la konsege salva inan, tanba akontese bainhira sira toba dukur. Odamatan no janela ne'ebé violénsia akontese taka metin, rona de'it nia alin hakilar husi kuartu laran. Sabina ho nia alin sira mós husu ajuda husi viziñu sira, loke odamatan obrigatóriu, maibé la konsege salva inan doben. Minutu balun tuirmai, polísia husi Eskuadra Dom Aleixo Comoro Dili to'o fatin akontesimentu, hakalma situasaun no detein kedas suspeitu iha sela polísia. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.